No, déjame, Espérate. Ah, no mames. No hubiera salido del bote, si lo tiramos y ya quema todo. No le dijeron que lo apagara. Dale, otra vez. Chinga tu madre, güey. Son bien poquitas hojas. Uy, güey, está calientito. Bro, prendelo otra vez. ¡Sube la rata! ¡Desde que la temporada de Van a salir en el Facebook. No. Mejor lo voy a subir al YouTube y lo voy a subir. Yo, sí. ¿Por qué más? Gritando Cázalo, cázalo. el otro también. El cazador, el cazador. También, tira por bocas. Te toca aventarle un árbol. No, pieza. ¿Quieres encendedor? Quiero prenderlo porque muero de frío. Camisa de manga larga, Martín. Se Dani grabando también. Vamos a poner una pausa mientras prende la fogata.